tsis paub tias yuav zoo li cas. Nyob zoo rau ib tsoom saib, mas hnub no yuav rov qab los qhia ntawv Hmoob pub rau cov uas tsis tau paub. Yog leej twg xav kawm xav paub los ho los koom nrog rau kuv lub sij hawm no, los qhia ntawv Hmoob pub rau nej. Mas hnub no yuav los qhia txog ntawm ob tug tsiaj ntawv txiv, tus to thiab tus xo. Qhia nej nyeem hais tias thaum ob tug sib txis lawm ho nyeem li cas. Ces kom nej cim hais tias thaum ob tug no sib txis lawm ho nyeem li cas. Ces thaum nej muab los ntxiv li no, nej thiaj li paub nyeem tau nrawm nrawm, thiab thaum nej sau los nej thiaj sau tau nrawm nrawm na. Mas yog li no peb nyeem ua ke mus es nej ho xyaum nyeem thiab, tom qab ntawd nej xyaum muab sau cia rau phau ntawv es nej thiaj li tau xyaum nyeem xyaum sau, nej thiaj li paub. Peb mus. Txo, kua, txob. Hnub no txog tus to xo no ces yog txov, ces yog kua txob. Thaum twg nej tsis nco qab ces nej nco ntsoov tias kua txob, ces yog tus to tus xo. Txo, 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 nyo, tso, pho, txo, fo, xo, yo, txo, ro, vo, qo, txo, so, xo. Kuv sau cov tsiaj ntawv txiv ib tug li no thiab, vim tias muaj lo puav nyob hauv no kom nej thiaj paub tias muaj tej lo tej lo li ntawd nyob rau hauv no. Ntawm no ces yog muab txis ua ib lo lus lawm. Txa, txeeb, txiv, txos, txuj, txum, txawj, txi, txoo, txoov, nyob, tsaus, txuas, phaum, cub, txawj, txeeg, feeb, yuas, txiab, ruaj, vog, roob, pheeb, txwv, qog. Ntawm no yog ua tej lo lus lawm. E, e, ev, ib yam li ev me nyuam, sau li no, ev, eeb, ce, ce, ceeb, de, eb, ib yam li eb, eb, eb no yom, eb ub eb no los yog eb tshav tshav ntuj no ces sau li no, eb no no. Ces thaum nej pom ob tug no, hnub no ob tug tsiaj ntawv txiv ua ke, ces nyeem ua txom. Thaum nej pom li no ces nej twb paub tias no yog txom, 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 nyo, tso, pho, txo, txo, txo. Ces thaum nej nyeem ua tej lo lus li no na ces nej cia li txa, txeeb, txiv, txom, txuj, txum, txawj, txi, txoo, txoov, nyob, tsaus, txuas, phaum, cub, txawj, txeeg, feeb, yuas, txiab, ruaj, vog, roob, pheeb, txwv, qog, ib yam lub qog zoo li no. Cov txwv ces zoo no txwv, pheeb. Ces hnub no nej pom tias peb kawm txog tus to xo, txo, ces nej pom txhua lo lus kuj yog siv tus txo. Ces nej xyaum nyeem thiab cim zoo zoo tias thaum zoo li no lawm ces yog txo, txo. Ces thaum nej nyeem ib lo lus li no na ces nej nyeem li no ces nej cia txeeb, txeeb no xwb na. Nej tsis tau tias to xo txo eeb ces siab txeeb. To xo txo i ces kuj txiv. Nej tsis tau muab sib ntxiv sib ntxiv no. Yog nej tsis cim zoo zoo ob tug no, nej tsis paub tias thaum ob tug no ua ke lawm yuav nyeem li cas ne, ces thaum no nej tseem yuav tsis paub ces yuav muab sib ntxiv. To xo txo i ces ua txi. To xo txo oo ces ua txoo. Po ho pho ces aub, ci niam phaum ces qeeb qeeb thaum nej sau thiab thaum nej nyeem ntawd. Cub, ces txog no ces cia li txawj no xwb, txawj txeeg no xwb. Nej tsis cim tau ces thaum nej yuav nyeem txog no los yog yuav sau los nej tseem yuav to xo txo aw ces ntuj txawj, to xo txo eeb ces neeg txeeg ces nws qeeb qeeb. Ces nco ntsoov hais tias thaum nej pom ob tug no ces yog txo, mas hnub no kuv qhia txog cov tsiaj ntawv txiv ob tug sib txiv, mas qhov tseem ceeb tshaj ces kom nej nco ntsoov tias txo, txo, txo. Nyo, tso, pho, txo. Thaum twg nej pom ob tug no ces nej cia nyeem kiag tias txo, txaj, txeeb, txiv, txo, txuj, txum, txawj, txi, txoo, txoov, nyob, tsau, txua, phaum, cub. No ib tug tsiaj ntawv txiv, ib tug tsiaj ntawv niam nrog rau lub cim, no yog cim siab. Cub, txawj, txeeg, feeb, yuag, txiab, ruaj. Thaum ib tug tsiaj ntawv txiv xwb mas nyeem li no: ruaj, vog, roob, ob tug lawm, pheeb, txwv, qog, e, e, ev, eeb, yam eeb, eeb yam eeb nees, eeb, ce, ceeb, de, eb, eb, txo, kua txob, txo, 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 nyo, tso, pho, txo, fo, xo, so, txo, qo, vo, ro, txo, yo, co. Ces cim zoo zoo, cov tsiaj ntawv txiv ib tug los nej kuj cim kom zoo zoo hais tias yog tus twg, thaum nej sau lus los nej thiaj li sau tau. Ho ob tug no mas xyaum nyeem tiag tiag, ob tug no kom sib txim tau. Txo, txo. Ces thaum nej ntxiv lus li no ces thiaj li yooj yim, thiab thaum nej pom li no los nej cia li tias txoov, vim tias nej twb paub ob tug no hais tias nyeem li cas na yom. Txo, txoov. Ces nej sau los nej sau nrawm thiab thaum nej nyeem los nej nyeem tau nrawm. Tsau, txeeg, txwv, pheeb, phaum, txuas, txawj. Li no ces nej xyaum nyeem thiab yuav tsum sau kiag, muab yus xav tes sau kiag kom yus paub tias sau li no, nyeem li no. Thaum muab sib txis ib los li no, xyaum sau kiag, xyaum nyeem, tsis paub los noog tus ntawm nej nyob ze nej uas nws paub kom qhia nej ces thaum nej to taub lawm ces nws yooj yim xwb, tsis yog ib co ntawv nyuaj nyuaj thiab yuav muaj ntau yam, tsuas yog thaum nej paub hais tias ob tug sib txis, peb tug sib txis, plaub tug sib txis li cas ces nws yooj yim lawm xwb. Ces peb ho mus rau cov uas tej kab uas sau tau tej lo lus meej lawm. Mas tam sim no peb los mus rau cov ntawv uas nws sau ua ib lo lus ib lo lus, es kom nej ho nyeem thiab nej cim hais tias lo lus no sau li cas li cas. Ces thaum twg nej yuav sau ntawv los nej thiaj nco tau tias lo lus no sau li no, zoo li no. Ces qhia nej nyeem thiab nej ho xyaum sau thiab, es peb mus ua ke. Kuv txiv tsis nyob hauv tsev. Kuv txiv tsis nyob hauv tsev. Ab nees daj. Rab txiab nyob saud. Ab nees daj, rab txiab nyob saud. Nws ib txwm zoo li no. Nws ib txwm zoo li no. Cov txwj laug sab laj. Cov txwj laug sab laj. Nej nyeem raws kuv qab thiab nej cim lo lus saib sau li cas na, es nej ho xyaum nyeem, xyaum sau ntxiv mus. Yeeb muaj txab. Yeeb muaj txab. Peb tus yawm txiv tuaj txog tid. Peb tus yawm txiv tuaj txog tid. Kab qig txo hauv paus zaub. Kab qig txo hauv paus zaub. Peb mus phua txiaj. Peb mus phua txiaj. Nws zov cov neeg mob nyob txim. Nws zov cov neeg nyob txim. Kuv tus mob tsis txawj zoo. Kuv tus mob tsis txawj zoo. Rog tuaj. Rog tuaj. Peb txav kev. Peb txav kev. Kuv tsis txawj tua phom. Kuv tsis txawj tua phom. Ces thaum nej ntsia thiab nyeem qog nrog kuv thiab ces nej cim cov ntawv hais tias lo lus no sau li no, lo lus no sau no ces tom qab ntawd nej thiaj paub muab sib txis tias po, e cim siab peb, to, ua, cim ua tua, po, ho, phom. Ob tug no ces phom, o ci niam phom. Ces nej cim tau ob tug no hais tias phom, ces thaum nej pom lo lus zoo no ces nej cia hais tias phom xwb. Ho nej cim tsis tau ces nej tseem yuav po ho pho o ci niam phom. Yog qhov no qhov tseem ceeb ces yog nej nco ntsoov nyeem ob tug tsiaj ntawv txiv no ua ke, thaum pom li no ces paub tias yog phom, ces ntxiv cov no lawm ces phom li no xwb. Kev, nco zoo hais tias kev sau li no, ko e cim kuv kev. Mob sau li no, Mo o ces siab mob. Kuv, ko u cim kuv kuv, ces cim hais tias kuv ces sau li no, ces txawm yuav yog li cas los yeej sau li no, tsis muaj yuav ntxiv tus dab tsi. Mob sau li no, nws sau li no, ces nej nco ntsoov tias nws ces yog sau li no, kuv ces yog sau li no. Tsis ces sau li no. Nco ntsoov tias ob tug no yog tsov, i cim mus ces yog tsis. Zov, zo, o cim kuv ces zov. Yos, aw cim niam ces yawm. Peb tus yawm. Peb tus, nco ntsoov tias tus ces to u cim mus ces tus. Nco ntsoov tias tus ces sau li no. Cov sau li no. Co o cim kuv cov. Txwj laug ces sau li no. Txo, txwj, laug. Tid, no yog lub cim tod, tid. Txog tid, nyob tid. No, sau li no. Kab, sau li no, kab, ko a cim siab kab. Phua, nyeem ob tug no hais tias phom, ces ntxiv no ces phua. Cim kom tau zoo zoo hais tias phua, ces thaum nej nyeem los nej thiaj li peb mus phua txiag no xwb. Hais tias nej tsis cim tau zoo zoo na yom, ces peb mus pov hov phom ua phua txo ia txiag no ces nws qeeb. Thaum nej sau los qeeb, thaum nyeem los qeeb. Ces nej cim hais tias lo lus no sau li no, ces thaum twg nej yuav sau lo lus twg los nej nco tau tias lo no yog sau li no. Txog, yeeb, txwm, ib txwm, ib txwm no, li no, sau li no, txiab, hauv, tsev, sau li no, kuv txiv, daj, xim daj, sau no daj, nees, sab, laj, tuaj, sau li no. Paus, zaub, neeg, sau li no, neeg, txawj, zoo. Peb nyeem ib lwm ua ke ntxiv. Kuv txiv tsis nyob hauv tsev, eeb nees daj, rab txiab nyob saud. Nws ib txwm zoo li no, cov txwj laug sab laj, yeeb muaj txab. Peb tus yawm txiv tuaj txog tid, kab qig txo hauv paus zaub, peb mus phua txiag. Nws zov cov neeg nyob txim, kuv tus mob tsis txawj zoo. Rog tuaj, peb txav kev, kuv tsis txawj tua phom. Ces nej xyaum nyeem, nej xyaum nyeem, nej xyaum nyeem li no, ib yam li no. Ces kom nej paub hais tias nej nyeem tau, ces nej sau tau. Nej yuav tsum xyaum nyeem xyaum sau kom nej thiaj li sau tau thiab nyeem tau. Nco ntsoov tias hnub no nej pom txog tus tsov, tus tsov, tus tsov ntau tshaj vim tias hnub no qhia txog tus to xo ces tsov, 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 tsov ntawm no, tsov, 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 tsov. Ces nej nco ntsoov txawj, txim, txiaj, txav, txawj, txiv, txwm, txog, txiv, txiab, txwj. Ces nej cim no, nej cim tias hnub no qhia txog tus tsov, to, xo, tsov. Ces nej nco ntsoov tias thaum txog lo lus no ces cia txab. Nej cim tau ob tug no hais tias txos ces txab, txiaj, txawj, txav, txwj, txiab, txiv, txog. Nej cwj li no. Ces hnub no kuv qhia li no rau nej kawm. Nej cov uas xav paub xav kawm los nej ho kawm thiab. Cov tsis kawm los tsis ua cas, tiam sis yus yog Hmoob li cas los yuav tsum paub lus Hmoob, paub ntawv Hmoob, paub sau, paub hais lus, nws thiaj yog ib qho zoo rau yus thiab. Yuav tsum saib yus cov Hmoob kuj yog ib qho zoo, kuj muaj nuj nqis thiab, mas yuav tau kawm yus cov lus Hmoob, hais yus cov lus Hmoob. Hais lus yuav tsum sau tau li ntawd na. Es peb mam sib ntsib rau lwm zaus. Es nyob zoo nej sawv daws, sib ntsib dua os.